M'a tuma nota ku un un mucha hòmber, nos bisa teme mucha hòmber relativamente hóben, ku ta señor Humphrey Humphrey Wout Junior, ku ta miembro di Konseho Insular pa partido MPB, nan a tild'é ku e ta saka informashon pafó. Anto e mucha hòmber ei resientemente el a drenta e arena polítiko, ke men e no ta vèrsá ainda den henter e asuntunan i e kosnan ku ta tumando lugá i tampoko awor aki e ta asta lider di frakshon di e partido pasobra el a keda ku un asiento so, anto forsosamente e ta lider di frakshon. Dus e tin ku defendé e e asuntunan di pueblo manera e e manera e por mas mihó ku ta posibel. I den e kuadro ei nan ta atak'é òf nan ta tild'é ku e ta saka informashon. Anto nan a bis'é tambe, anto ami ta haña esei un tiki manera un menasa ku e tin ku wak bon, e tin ku studia su kosnan bon pasobra e no tin e ta saka sekreto ku yende tipo di kos ei. Anto ora mi a bai lesa of bai bai wak henter e asuntu ei, mi ta ripará ku nan nan unda nan so no ta tur kaminda e nan ta brua sekresia i konfiansia konfiabilidat. E dos kosnan ei ta dos kos kompletamente diferente di e otro. Anto si bo bai wak e leinan ku ta preskribí e tipo di sekresia, sekresia ta wòrdu poné riba dokumento òf sekresia por wòrdu poné riba kosnan ku bo ta papia den un reunion ku por ta será. Pero Walt Best tambe ta bisa ku Konseho Insular mester reuní ku porta habrí. Esei kon ta trobe Walt Best ta preskribí i esei bo tin ku tene bo mes mas tantu ku ta posibel for di dje. Naturalmente dos miembro por pidi pa sera e porta pa papia sierto kosnan, anto komishonnan tambe. Por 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 sera nan portanan ora tin cierto cosnan pa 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 discuti por ta cu no ta cla ainda pa pa bay afo nan por discuti esey internamente. Esey no tin no tin problema cune pero esey ainda nos no papia di secrecia y no no ta papia di confiabilidad tampoco. E momento ay cu nan ta e cos cu nan ta acusa e mucha homber aki Ta ku el a saka sekreto afó, laga nos pone asina, saka kosnan afó. Si el a saka e sekreto afó, e ta kastigabel. Dikon? Pasobra un dokumento por wòrdu pone dominá komo komo sekreto solamente den e reunion ku ta tuma lugá tras di porta será. Anto ora bo ta porta ora bo ta trae porta será tambe ora bo tende loke ku a a tuma lugá den reunion i tambe bo tin ku tene bo mes na e sekresia. Bo no tin mag di saka loke a wòrdu papiá den e reunion. Ku nan ta akusá e mucha hòmber ke el a saka laga nos bisa sekretonan òf ta papelnan òf dokumentonan konfidensial. Mi tin ku bisa tambe ku segun mi informashon Tur e reunionnan ku nan tene ku por ta será, sea ta Konseho Insular òf e Komishon Fiho, ningun di e reunionnan señor Wout no ta presente. Dus e e si e konfiabilidat ei òf e sekresia ei, e sekresia semper ta rigi pa lei, ke men lei ta bisa ki bo tin ku hasi. Pero e konfiabilidat òf laga nos bisa e e si e e sekresia no ta konta pa señor Wout pasobra e no tabata den e reunion. Naturalmente e ta konta pa e dokumentonan si ku si nan a pone sekresia riba dje, señor Wout tin ku tene su mes na e na e regla di sekresia, pero e no tabata den reunion ke men kos ku a wòrdu bisa den e reunion e no e no sa kiko a sosodé ke men e e E reglanan, e leinan no ta konta p'e, pasobra e sekresia i portanan será ta konta solamente p'esunnan ku ta ta presente den e reunion. Dokumentonan sí, dokumento si bo pone sekresia dokumento bo konta pa tur miembro di e konseho insular, pero si loke bo papia den un reunion si bo no tabata t'ei bo no sa kiko a wòrdu papiá, dus e sekresia ei no por, loke a wòrdu papiá anto no por konta pa bo pasobra bo no ta t'ei.